لما جعل إبراهيم آلهتهم الكفار جذاذا. ИбрахӀим-пайхамаро шен заман чохь болчу керстанех, цара шайн делий бу бохуш йина йолчу жаӀаршна, и жаӀарш диг диттина ата а эцна, цо охьаехкина хилла-кх уьш. إلا كبيرا لهم, царна юккъахь йолуш йолу йоккха йолу жаӀар йоцург. И йоккха йолу жаӀар Ӏаддитина хиллера бахара цо. ХӀунда дитира цо иза? Ӏадда а йитина, وعلق الفأس في عنقه, дӀахьа а даьхьна ша и важа жаӀарш йохийна долуш долу диг цуьнан коча оьллира цо. Йоккханиг Ӏадда а йитина, ша важа жаӀарш йохийна диг цуьнан коча оьллира цо. لعلهم إليه يرجعون. И керстанах хьабогӀур бу-кх шайн делий болчуьнга хьабаьхкича тӀаккха, гур ду-кх царна хӀокхахь долуш долу хьал аьлла. Кхуьнан хьа а баьхкина дӀадийца даьккхича, قالوا, аьлла-кх цара оцу керстанаха: أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ ИбрахӀим, хьо ву хӀара тхан делашна динарг аьлла. Ахь дина хӀара? قال, ИбрахӀим-пайхамаро элира, عليه السلام: بل فعله كبيرهم, царна юкъахь йоккха йолу жаӀаро дина шуна иза, элира. فاسألوهم, цуьнга хаттайша, и хьадина коча диг оьллина лаьтташ ма ю и жаӀар. Цуьнга хаттайша, аьлла-кх ИбрахӀим-пайхамаро. إن كانوا ينطقون, нагахь санна а хилла, аша-м шайн делий бу ма боху уьш, и жаӀарш йистхуьлуш елахь, аша дӀахаьттинчунна дуьхьал жоп дан ницкъ кхочуш уьш елахь, шуна гӀа дан ницкъ кхочуш уьш елахь, хатта цаьрга, цо дуьйцур ду шуна, аьлла. Оцу ИбрахӀим-пайхамаран оьгӀаз бахана цу заман чохь хилла волуш Намруд олуш волчу паччахьо хӀун дина цара? فجمعوا له الحطب, дечиг гулдина цара. والوقود, мехкадаьтта а гулдира цара. Мел гулдина аьлча, شهرا كاملا, буьззина цхьана баттахь гулдина-кх цара иза. Буьззина цхьана баттахь дечигий, мехкадаьттий гулдина-кх цара, тӀаккха мел дукха гулдина хила деза цара иза. И мел дукха цара гулдинера аьлча, حتى كانت الطير لا تستطيع أن تحلق فوق هذه المنطقة. ТӀемахь дӀадоьдуш долуш долу олхазарийн ницкъ ца кхоччу кепара, и цара хьаллатийна йолуш йолу цӀе мел йоккхура аьлча, цу тӀогӀула олхазар дала ницкъ ца кхочуш йоккха цӀе яра иза. Цу тӀогӀула цара латийна йолуш, ИбрахӀим-пайхамар ваго латийна йолуш цӀера тӀогӀула олхазар ца дахлуш, оццул дукха дечигий, мехкадаьттий гулдина цӀе латийна-кх цара. وجيء بإبراهيم, ИбрахӀим-пайхамар хьавалийра цара, مقيدا بالسلاسل, дӀавихкина вара иза. Куьйгаш, когаш мушаца, тӀергашца дӀа а дихкина, хьавалийна-кх цара иза, стенна валийра цара иза? ليلقى في نار الدنيا, оцу дуьненан йоккха йолуш оцу цӀерга кхосса хьавалийра цара иза. Вала а вина ИбрахӀим-пайхамар оцу цӀерга кхосса, куьйгаш, когаш дӀа а дихкина кечвинначу заман чохь, ضجت ملائكة السماء بالشكوى إلى الواحد. Цхьаъ хила волуш волчу Деле стигланашкахь мел долуш малайкаш хьастаделира бахара тӀаккха. Стигланашкахь мел долуш долу малайкаш хьастаделла-кх веза хила волуш волу, цхьаъ хила волуш волчу Деле. قالت الملائكة, малайкаш аьлла-кх эццехь: يا رب, хӀай везан Дела, إبراهيم الذي يعبدك في الأرض وحده, лаьтта букъа тӀехь ша цхьаъ бен, хьуна Ӏибадат деш кхин ваа воцуш волу и хьан доттагӀа ИбрахӀим. Лаьтта букъа тӀехь ша цхьаъ бен, хьуна Ӏибадат деш кхин цхьа а ваа воцуш волу и хьан доттагӀа ИбрахӀим, عما قليل فيلقى في النار, цхьа кӀеззиг зама дӀаяьллачул тӀаьхьа вахьа а ваьхьна цӀерга кхуссур ву-кх цара и хьан доттагӀа. Орцах довла пурба лохьа тхуна. Цунна гӀо дан пурба лохьа тхуна, аьлла, малайкаш хьастаделира бахара Деле. قال الله تعالى, лекха а сийлахь волуш волчу Дала элира оцу малайкашка: إن استغاث بكم, нагахь санна а хила ИбрахӀим шайга орцах кхайкхахь, فأغيثوه, орцах гӀур ду шу цунна, элира. Нагахь санна а хила и шайга кхайкхахь, орцах гӀолаш цунна. فقد أذنت لكم, ша пурба делира шуна цунна орцах даха. أما وإن استغاث بي, нагахь санна а хила и берриге болх шегахь бита а битина иза Ӏад ахь, шуьга орцах ца кхойкхуш, и дерриге хӀума шегахь цо дитахь, فسيجدني قريبا مجيبا, шена гергахь шена жоп делла ша кавар ву цунна, элира Дала. قال ميكائيل الموكل بالمطر, Дала догӀана тӀехӀоттийна долуш долу малайк, мулк, кхин аьлча, Микаил малайко элира бахара لإبراهيم, ИбрахӀиме: ХӀай ИбрахӀим, нагахь санна а хила ахь шена пурба лахь, Стигалара Дала хьан мел доуьйтуш долчу догӀане амру дийр ду-кх ша и догӀа вахьдаийта аьлла, оццу цӀара тӀе и догӀа даийтина цӀе дӀайуур ю хьуна ша, ахьанаг санна хилла пурба лахь. فيقول له إبراهيم, цуьнга элира: أنا لست في حاجة إليك, хьоьгара хӀумма а оьшуш вац ша. ЦӀарга кхосса кечвина ИбрахӀим ву, цхьа термер цӀе а яц иза. ТӀогӀал олхазар даха а ца луш, батта чохь нисса дечка а, мехкадаьтта цхьана батта чохь гулдина цӀе ю иза. Оцу цӀарга кхосса кечвина ИбрахӀим а волуш, Микаил-малико тӀе а деана, хьуна лаахь ша стигалара догӀа вахьа а даийтина, и цӀе дӀайуьйр ю-кх церан. Аьлча, хьоьгара хӀумма а ца оьшу аьлла ИбрахӀим-пайхамар. فقال ملك الرياح, Дала махана тӀехӀоттийна малик тӀедеара хьуна цунна: إن شئت يا خليل الرحمن, хӀай Делан доттагӀа, хьуна лаахь, махе амру дийр ду ша, и цара латийна йолуш йолу цӀе махе, царна шайна тӀе а хьовзийта, уьш багор бу-кх ша, хьуна лаахь, элира. أنا لست في حاجة إليك, хьоьгара хӀумма а оьшуш вац ша, элира ИбрахӀим-пайхамар. فقال كبير ملائكة السماء, стигланашкахь мел долуш долчу малайкашкахь уггаре доккхах долуш долу Жабраил-малайк деара хьуна тӀаккха ИбрахӀим-пайхамарна тӀе. يا إبراهيم, хӀай ИбрахӀим, أنا جبريل, Жабраил-малайк ду ша. الله, АллахӀ Дала, أرسلني إليك, хьуна тӀедаийтина ша, ألك حاجة إلي, шегара хӀумма оьший хьуна хьажа даийтина-кх ша. ХӀумма оьший хьуна шегара, ИбрахӀим, я Жабраил-малайк тӀедеана-кх. فقال له إبراهيم, элира: أما إليك, хьоьгара хӀумма а ца оьшу шена, элира. Хьоьгара хӀумма а ца оьшу шена. ТӀаккха Жабраил-малайко элира: فسل ربك, тӀаккха хьайн Деле доӀа хӀунда ца до ахь тӀаккха? Шегара хьуна хӀумма оьшуш ца хилча, цхьанний малайкера хьуна хӀумма оьшуш ца хилча, тӀаккха хьайн Деле хӀунда ца доьху ахь? Хьо цхьаьнгге кхин хӀумма доьхуш вац хьо, хьайн Деле хӀунда ца доьху ахь? فقال إبراهيم, элира: حسبي من سؤالي علمه بحالي. Оцу веза хилла волуш волчу Далла, ер тахана шигахь долуш долу хьал цунна гуш хилар тоьаш ду-кх шена, цуьнга хӀумма ца дехча, элира. И ша дерг гуш Ӏаш ма ву. وجيء بإبراهيم وعلى بعد قذفوه في النار, геннара вахьа а ваьхьана, и ИбрахӀим оцу цӀарга кхоьссина-кх цара. Геннара дӀаластийна и ИбрахӀима цӀарга кхоьссира цара. وحينما قذفوه, ИбрахӀим-пайхамар цара дӀакхоьссина цӀерга воьдучу заман чохь баха, نادى الله, и веза хилла волуш волу Дела кхайкхира хьуна, على النار, дуьнен чохь йолуш йолу цӀере кхайкхира иза. يا نار, хӀай цӀе, элира Дала, и шен чу воьдуш волчу цӀере. كوني, хьо хилалахь, بردا, шийла а хилалахь, وسلاما, маьрша а хилалахь, على إبراهيم, оцу ИбрахӀим-пайхамарна, элира. Ахь и вагавахь мегар дац хьуна. Ахь цунна зен дахь мегар дац хьуна. Цунна шийла а хилалахь, цунна маьрша а хилалахь. Ӏелам наха боху: لو قال لها كوني بردا, и веза хилла волуш волу Дела оцу цӀере, хьо шийла хилалахь аьлла, хьо маьрша а хилалахь бохург тӀе а ца олуш, Ӏад Ӏийна хиллехьара, ИбрахӀим-пайхамар оцу цӀергахь гӀора а вина велла дӀавер вара хьуна. Шийла хилалахь аьлла, Ӏад Ӏийна хиллехьара. И веза хилла волуш волу Дела оцу цӀере шийла хила а ца олуш, оцу ИбрахӀим-пайхамарна хьо маьрша хилалахь аьлла хиллехьара, кхин хӀума а ца олуш, вагам вийр вацара цо баха ИбрахӀим-пайхамар, оцу чохь йолчу йовхонах велла дӀавер вара хьуна иза. Цундела веза хилла волуш волчу Дала шиъ вовшах хоьттира хьуна баха. Шийла а хилалахь цунна, маьрша а хилалахь цунна. قال المفسرون, оцу аятан тафсир дина маьӀна даьккхинчу Ӏелам наха боху: إن جميع نيران الأرض, оцу заман чохь и веза хилла волуш волу Дела оцу цӀере цо мохь тухучу хенахь, хӀокху лаьтта букъа тӀехь мел йолуш йолу цӀе баха, لم تمضج طعامها في هذا اليوم, оцу дийнахь цхьанний цӀеро яр яй ма ца кхехкира баха. Оцу дийнахь цхьанний цӀеро яй ма ца кхехкира. ХӀунда? ХӀунда ца кхехкира? ظنا منها أن خطاب الله موجه إليها. Оцу веза хилла волуш волчу Дала ИбрахӀим-пайхамар ваго кечйинчу цӀере деш долу къамел, хӀай цӀе аьлча, массо а цӀере Дала и боху моьттуш. Массо а цӀере Дала и боху моьттуш, лаьтта букъа тӀехь цхьанний цӀеро яй ма ца кхехкира цу дийнахь. وظل إبراهيم في النار سبعة أيام. ИбрахӀим-пайхамар ваьхьна цӀерга кхоьссина, оцу цӀергахь и цӀе ягъяллалца ИбрахӀим-пайхамаро ворхӀ де-буьйса даьккхина. ВорхӀ де-буьйса даьккхина, Намруд, цуьнан къам ИбрахӀим вага а вина, чекх а вина, дӀаваьлла, шайн паргӀат буьллуш Ӏаш хилла, ЦӀе йогуш, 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 ворхӀ дийнахь буьйсанний егга кхача ца луш. ЦӀе егга. Амма оцу цӀергахь волуш волчу ИбрахӀиманна, ما مست النار في إبراهيم, цхьанний кепара зе ца хьакхаделла-кх. И цӀе ИбрахӀимах хьакха а ца елла, цо и вага а ца вина. ХӀунда? لأن لحوم الأنبياء, пайхамарийн жижиг, محرمة على النار, жоьжахатин цӀарна, дуьненан цӀарна хьарам йина ю иза. Пайхамарийн жижиг хьарам дина ду цӀарна. إنما كل الذي, хӀун дара ИбрахӀиман оцу цӀергахь ворхӀ де буьйса доккхучу хенахь цунна хилларг хӀун дара аьлчи, فعلت النار في إبراهيم أنها حرقت الحبال. И дӀавихкина йолуш йолу тӀергаш яга а йина, уьш дӀаяхна ИбрахӀим паргӀат воккхуш. Кхин цунна цхьа а кепара зе ца хьакхаделла цигахь. وبعد أيام سبعة, и ворхӀ де дӀадаьллачул тӀаьхьа, نظر النمرود بن كنعان, КанӀан кӀант и Намруз, من شرفة قصره, шен гӀалин, тӀаккха балкон тӀе ара а ваьлла, дӀахьаьжна-кх и цӀаре. Егга дӀаяьлла чу хилла лаьтташ йолчу цӀаре дӀахьаьжчи, ورأى إبراهيم, ИбрахӀим пайхамар гира цунна бахара оцу чохь юккъахьа, يجلس على ربوة خضراء, цхьана беццара буц бен, цхьана беццара гу тӀе ваха хиъна Ӏаш ИбрахӀим вара, تظله شجرة باسقة, цхьана лекхачу дитто тӀехь шена ӀиндагӀ латтош, шен ялсамане бешахь паргӀат а ваьлла Ӏаш ИбрахӀим гина-кх цунна. ВорхӀ дийнахь буьйсанна егга йолчу цӀарахь. قال, Намрудо элира: من هذا, и мила ву оцу юккъахь Ӏаш верг? Тамаш бина. قالوا, гонахьа болчара элира: ИбрахӀим пайхамар ву иза-м аьлла. أهو هو, и ву те бакъволу, вай ворхӀ дийнахь буьйсанна цӀергахь верг чу ма ван сан хилла хӀокхунна-м аьлла, тамаш бина-кх. نعم, дера ву иза-м, элира. لقد ألقيناه في النار, оцу дуьненан цӀерга кхоьссира вай иза, عاري الجسم, дегӀа тӀехь цхьа а бедар йоцуш, цара хӀун дина хилла? И цӀерга кхуьссучу заманчохь цу тӀехь мел бедар дӀаяьккхина хилла цара. ТӀехь мел бедар дӀа а яьккхина, вай цӀерга кхоьссира иза. فمن الذي كساه في النار, оцу цӀергахь вогучу заманчохь цунна тӀе бедарш йоьхнарг мила ву те аьлла-кх цара. ТӀехь хӀумаш йолуш, тӀехь хӀумаш йолуш. Беццара гу тӀе ваха хиъна, тӀехь доккхуш дитто ӀиндагӀ деш, паргӀат а ваьлла, шен неӀмат хьоьгуш Ӏаш ИбрахӀим хилла, вай ма тӀера бедарш дӀа а яьккхина, чу кхоьссира иза. Цунна тӀе бедарш йоьхнарг мила ву те? إنه الله, эццехь элира цара, иза-м АллахӀ Дела ву цунна тӀе бедарш йоьхнарг аьлла. И АллахӀ Дела ву. فقال النمرود, Намрузо элира тӀаккха: فأتوني, хьавалавала, ИбрахӀим, далвала, дуьлвала цкъа хьавалавала шена тӀе иза элира. لأسأله, хоттур дара ша цуьнга аьлла, ИбрахӀим пайхамар хьа а валийна, Намрузо элира бахара: يا إبراهيم, хӀай ИбрахӀим, من الذي نجاك من النار, мила ву хьо оцу жоьжахатин цӀарах хьалхаваьккхинарг? Оцу цӀарах хьалхаваьккхинарг мила ву? قال, ИбрахӀима элира: ربي الذي, иза сан Дела ву-кх, элира цо, يحيي, ша денвеш, ويميت, ша кхалха а веш, сан Дела ву-кх со хьалхаваьккхинарг. Эццигахь тӀаккха кхалха а веш, ден а веш аьлчи, Намрузо куралла еш, дозалла деш, къамел элира цо. فقال, Намрузо аьлла-кх: أنا أحيي وأميت, ахь вуьйцург ша ма ву, элира цо. Ша ден а во, ша кхалха а во. Муха до хаьий хьуна ша иза? Ша шена лиъ ма лиънехь адам де а доь, ша кхалхош ву иза тӀаккха, ву. Ша шена ма лиънехь, вен везаш верг гечдой, вен ца везаш Ӏад вуьтуш, ша и денвеш верг ву тӀаккха. Ша ма ву ахь вуьйцург, элира. فقال, ИбрахӀима элира тӀаккха: فإن الله, ша вуьйцуш волуш волу АллахӀ Дела мила ву, элира. И АллахӀ Дела ву иза. يأتي بالشمس من المشرق, малх балий агӀонгахьара малх хьалаболуьйту хьуна цо, элира. Ша вуьйцуш волчу Дала. Нагахь санна а хилла, хьо бохург айхьа ву бахахь, ахь и малх малхбузехьа хьалабайтахьа делахь, элира цо цуьнга. Ахь балийтахьа цига хьала. Ша вуьйцург малх балий агӀо, малх хьалаболуьйтуш ву. Нагахь санна а хилла, хьо вуьйцург ахь валахь, малх бузий агӀонгахьара малх хьалабалийта, элира. فبهت الذي كفر, эццигахь сийсаз а хилла, эша а эшна, дан хӀума а ца хилла, ийшира иза. И берриге а вай буьйцуш болуш болу болх тахана. Дог дуй хьан, хьан дог дерриге а веза хила волуш волчу Делах тешаш хилар. Мел долуш долу хӀума дӀа а делла оцу АллахӀ Деле. Дог хьан хьал долуш хилар. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, нахалахь уггаре а чӀогӀа хьал долуш верг мила ву аьлча, Дала шена делла долчу хӀуманах тоам беш верг, и массара а хьал долуш ву аьлла. Дала шена делла долчу хӀуманах тоам беш верг, массарел хьал долуш вехаш ву иза аьлла.